សូមបងប្អូនជួយចុច Subscribe និងសញ្ញារូបកណ្ដឹងនៅលើ Channel Server ទាំងអស់គ្នាដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗប្លែកៗជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអរគុណបាទសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube បាទពេលនេះយើងមកតាមដាននូវព័ត៌មានថ្មីមួយទៀតហើយបាទព័ត៌មាននោះគឺមានចំណងជើងថាលោកអុកញ៉ាដួងឆាយបានបោះសម្ដីថាពេលជួបគ្នានៅខាងក្រៅទើបដឹងថាវីលៀមហ្គាន់ខ្លាចលោកដោយសៀវម៉ាអ៊ីឃើញជូកេលៀងអញ្ចឹងដែរចំនួនពីសម្ដីនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook រវាងលោកអុកញ៉ាដួងឆាយនិងលោកវីលៀមកាន់បានប្រឈមមុខគ្នាដល់តុលាការខណៈដែលអ្នកទាំងពីរត្រូវបានតុលាការក្រុងភ្នំពេញកោះហៅឲ្យចូលបំភ្លឺថ្មីៗនេះដែរក្រោយពេលដែលលោកអុកញ៉ាដួងឆាយបានជួបជាមួយនឹងលោកវីលៀមកាន់ដោយចៃដន្យជាលើកទី1ក៏ស្រាប់តែលោកអុកញ៉ាដួងឆាយបានបង្ហោះពាក្យសម្ដីទៅកាន់លោកវីលៀមកាន់ថាខ្លាចរូបលោកទៅដល់ថ្នាក់ដូចសើម៉ាអ៊ីឃើញជូកលៀងទៅហើយលោកអុកញ៉ាដួងឆាយក៏បានរៀបរាប់នៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook ថាតុលាការក្រុងភ្នំពេញទើបហៅចូល2ថ្ងៃមុនអាឆ្កែកន្ទុយឃ្វៀន WG Wangan បាត់ Wander នៅតែឃ្វៀនខ្ញុំមកតែឯងជាមួយនឹងភ្ញៀវបរទេសសោះអត់មានអង្គរៈផងឯងចាំបាច់អីភ័យខ្លាចដល់ថ្នាក់សុំគេបើកផ្លូវក្រោយចេញដែរអីសូមសួរតាមត្រង់ឯងមិនចេះខ្មាស់ស្រីស្រីមកជាមួយ2 3នាក់នោះទេឬអង្គរាជឯង 3 4នាក់និងបុគ្គលិក New Sky Bar 700នាក់និងទេអីលើកទី1ជួបខាងក្រៅដចៃដនបានដឹងថាវាខ្លាចខ្ញុំប៉ុណ្ណាដោយសៀវម៉ាអ៊ីឃើញជូកលៀងអញ្ចឹងដែរបាទនេះគឺសម្ដីរបស់លោកអុកញ៉ាដួងឆាយដែលបានបោះពាក្យសម្ដីទៅលោកវីលៀមកាន់បាទគឺថ្មីថ្មីនេះដែលគាត់បានជួបគ្នាដោយចៃដន្យនៅឯ Sky Bar បាទយើងរង់ចាំថានឹងមានការតបតនៅពាក្យសម្ដីនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook ទៀតទេតកតងជាមួយនឹងបញ្ហានេះដែលលោកអង្ញាដួងឆាយបានបោះពាក្យសម្ដីទៅលោក William Gunn ថាខ្លាចរូបគាត់ដូចជាសៀវម៉ាអ៊ីឃើញជូកលៀងអញ្ចឹងដែរបាទនៅពេលនេះខ្ញុំបាទក៏សូមបញ្ចប់អត្ថបទទី1ត្រឹមប៉ុណ្នេះក៏បងប្អូនអារម្មណ៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់មកតាមដាននៅព័ត៌មានទី3ដែលជាព័ត៌មានតវ៉ានឿនទី2ដែលជាព័ត៌មានបន្តបាទប្រលានយន្តហោះថ្មីកម្ពុជាមានស្តង់ដារមិនចាញ់សង្ហបុរីនិងប្រទេសថៃទេហើយទៅទៀតអ្នកហោះឆ្លងទ្វីបលែងពិបាកផ្ទេរជើងហោះហើរទៅប្រលានគេទៀតហើយតាមប្រភពព័ត៌មានក្រសួងព័ត៌មាននិងកាសែត AKP បានឲ្យដឹងថាការបង្កើតអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិភ្នំពេញថ្មីខ្នាត 4F លើផ្ទៃដីទំហំ 2,600 ហិកតាដែលអាចទទួលយន្តហោះខ្នាតធំបានស្ថិតនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រខេត្តកណ្ដាលនិងខេត្តតាកែវគឺមានស្តង់ដារប្រហាក់ប្រហែលទៅនឹងអាកាសយានដ្ឋានប្រទេសអាស៊ានមួយចំនួនដែលក្នុងនោះឯកឧត្តមជាអូនរដ្ឋលេខាធិការប្រចាំការនិងជាអ្នកនាំពាក្យអាកាសចរស៊ីវិលក៏បានប្រាប់ថាអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិភ្នំពេញថ្មីនេះគឺមានទំហំប្រហាក់ប្រហែលទៅនឹងអាកាសយានដ្ឋាននៅឯប្រទេសថៃនិងប្រទេសសិង្ហបុរីដែលអាចប្រើប្រាស់សម្រាប់ឲ្យយន្តហោះធន់ធំហោះហើរផ្លូវឆ្ងាយរយៈពេល12ដល់ទៅ16ម៉ោងដូចជាទៅបារាំងឬក៏សហរដ្ឋអាមេរិកហោះហើរចេញឬចោះចតបានក្នុងនោះដែរឯកឧត្តមជាអូនដដែលក៏បានបន្ថែមទៀតថាអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិភ្នំពេញថ្មីខ្នាត 4F នេះគឺមិនចាញ់ប្រលានយន្តហោះសុវណ្ណភូមិរបស់ប្រទេសថៃនិងប្រលានយន្តហោះនៅសង្ហបុរីនោះទេដោយវាមានផ្ទៃដីស្មើទៅនឹងប្រលានយន្តហោះទាំងនោះហើយម្យ៉ាងទៀតវាក៏គឺជាប្រ
chia ca prolong prolong khnhi mui phnai neu akas cho civil jeung chi mui nang ke phong dai ai cha dom ko ban ban thaim tiet ao dang tiet tha samrap ka hoh ha pi prolien yon hoh jeung te kan prateh phiek khang kaot nang phiek khang lech pol keu pek kandal dai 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 prae riyak pel chnloh pi 15 te 16 maung cứ đào dương ai cho ha đào toal pi pro liên chân ho rồi bỏ dương đào mình chăm bay tê chương ho ha nơi ai pro tép sen tiệt lời tại sao tại dương miên pro liên chân ho nát thôm để ai ao chân ho nát thôm ho ha cho long thư vip thơ ca cho nâng ho ha bàn hỏi bạn ấy cứ cùng rong spin cùng rong akas yên than thamay cứ phnom penh thmai ni bat keu mien tom hom prahae chea pan nang pralien yon hoh savannaphom robos prateh thai nang pralien yon hoh sangha borai anoh bat keu neak dae tveu ka hoh hael te chlong tvip noh keu laeng pibak tiet hai doy mon cham bach chlong pte cheung te chi yon hoh nang ai prateh datai tiet te keu aich cheing pi kampuchea te da paich erop tae mdong bạn ở bên này khi nhóm bạn có số mình chọc ở tập bọt tí bì trong bên này có bằng vài ở rộng bởi dù mà tiếng ớ mặc tham gia nó bỏ ra miền tí bây đã chỉ bỏ ra miền mình chọc bạn ở bỏ ra miền tí bây nó cứ miền chùm nông chừng thà lâu xa ô thị xây lọp tay chừng yết nền bị bạc chỉ đã xa tay ca rùm lộp chùm này lâu bọn tay ở lâu này cứ tù liên lưu vâng bạn xua thua đầm na tại mặt đồng bên top pi sala ri chini phnom penh ban chinh dịch đây này nom đây pi ca riệp chom sầm đặt nom tam đồng plei nâng ca pra chinh chom plei sa thi ra nè tiếng o nâng khnong phu ma sa ri chini phnom penh chương sơn kết khơi nhật tam bản đa khan nia nia có ban chấp đa anu vót chất tình yêu ca rộng đo chính trang phần một quỳnh phòng đài các bí sắp đa môn dương sẵn kết khơi ở nhà thơ miền sở mặt kịch nơi khốn ông khăn bằng bí mẹ gà ra bàn đặc nôm cầm lăng cho riêng trong sự nạc thân nộp nơi chung quỳnh xa ô thị xây đại thua ca riêng trong rộng ca lụt đô rộng bó bông ôn ở chi bệ cỏ đại lụt đô một lơ chùm đầy phần nâng nai nôm cùng ai bần to sở ca mập hiếp bạp nịt tiền đảm bay cùng ai bác bó tự đo ca thua trở lại cho phòng đài bần to bi ở nhà thơ ban cho riêp chom nâng nai nôm mùi rửa dạ mộc nâng bác thang ngay sau tí bi khai mị na chân nam bí bó nập rộng bồn ní phòng đài dưỡng sân kết khơi nơi đồng bón chung vinh xa ô được xây đại miên sập hiệp thông tù lê sở là nghe sửa với trả cho mình miên ca lụt đô rư có chụp diên dôn nâng rư mọ bà đếp ra từ tam trình trang phá lâu bà đếp ra tiện lời bạn ấy cứ ca rịp chọn dẫn đập thân hợp trả cho chỉ thông mây nâng khổ nông tì krong phá nông bình bạn đòi lên ai nẹ lụt nâng ca chọt nâng lơ chùm này phá lâu bà đếp ra tiện hai bạn cứ thua ai phá lâu cứ sở là mình tên bạn cứ phơi nơi chung quanh xa ô thị xây ní cứ thông lùi vòng lùi vời tại mặt đón đòi chọt bà tô có chô tật nông hai mình miên lan chọt nằm bên phơi đôi bì môn tiết tê bạc bên ní cứ lên bị bạc nâng trả cho tiết hai bạc bên ní khi nhông bạc có xô mình chọc át thật bọt tiếng bày ní trầm bà ní bạc bà sân chìa khi nhông bạc mình cũng hò khó chóng trăng nè an tơ mình xóm rốm có xôm khăn phai ở bài tô mà đo rút nhông bạc phong đài và bên này khi chúng ta có xung ổn, xung cổ liếp và dùm mặt thiện ổn, trong bản thân, chúc khuyên ở Antapod Kroi.